party IPF tini anggai sini central decision ni bisinti kaisa kotorma team chingara leka chini o jaga je takukte bukhuk song mase manang ya goi lama kaslai tamon rak sawai phiaba chung o jaga phai khana phaika tei nuk phaika 6 jona borok already thika o 6 jona ni bisingo o jaga tongo maluti riang aboni agla tongo John Chongkreng riang tei batongo Bistirong riang Okusa riang Ujit Rai riang aboni aglo Pijili riang oba haikle o jagao je thija khupika bele khakham maniko ebong o jagao chung tini IPF ti party ni ongoi na chung phayo chung tamni bagai party ni ongoi phai o jagao chung chobana ni bagai phaika hangkai borok tini boni mase amanang ya abono ruksawi andolan khlainai tongnai borok no samung nangmung rokharei tongmani central government ni taraf theke thea a central government rok bangni chamung nangmung bond khlai rikha ebong borok mani sini right bini banchi tongnani bagai chamung nangmung ebong je chamung nangmung already rijagoi tongmani a chamung nangmung tini bond khlaijak mase amanang yangai borok thijaka o jaga jeikono borok bo party khlaitong NGO khlaitong ahaina pan tongtong bo kha tongmani bagai chobana ni nango among chobana ni khobo khaibeyo जों बो पार्टी IPF तिनी ungino tini o chobamung phayo tamni bagi himba जों IPF ti party chini dapana phajago जों IPF ti party borongni dukh durdoshani uklogo tongo जों IPF ti party obhai jotto program o borok chobao aban bagai जों chin central IPF ti hati decision nakha o takhukte bukhuk samase mani yani andolon bongni अधिकार न रख खिनन बगे आंदोलन खाइ तंगना चंग नाय कारण जों हाइ पार्टी रक न बरक न सुबले हागाय तैसा बसुबा सिनायबा एवं जों जगह कक साका बरक तामनाय बरक ताम खाइगा हागाय परमानेंट सल्यूशन नं जों तिनि गारि थाइसा कपलम ओ जगह माइरं खाइगा 15 क्विंटल ओ माइरं बाय जथेष्टया जों वानसक माने फेबा जों बरक न हमजागो hamjak mani mari chabe isa samung rokai kokse yaba chung saka norok ni je solution nai mani tamo khaiga ngai norok solution ungjak o solution ni copy banong ni demand a demand na chanaridi rekha kai chung central government bai nakhai Mizoram government bai Tripura government bai chini party ni ngai kok sanai recently chung kaisa team Delhi o thanai o byaparak na tei salaina ni bagai tak borok ni je memorandum heka borok ni je demand a demand no sangklangai sang recently na thangnai abo chung borok no kog rukha borok ni permanent solution jate ungnatei chung obosshoi ni chesta khine chini IPF party nongai abon bagai chung tini khotorma kaisa team 30-35 jana ni team kaisa sang IPF ni thaika ebong borok be kok salaika leaders sok be kok salaika ebong baki teita manang central be salainai ebong Delhi thangnai kok sanai abong khasung tini borok subana permani bagai je